Tuchun zong a biathiang i hrawm ṭhan kho ding kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Cathiang kan rel hna lai. Tuchun i kan i hrawm dingmi cathiang kan rel dingmi cu Exodus a ngan pathum, Exodus a ngan pathum, A hme panga in kan rel hna lai. Pathian nih cun ra naih deuh ti hlah, na keden kha i phoih, na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Kei cu na pa i a Pathian, Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian kha ka si, a ti. Moses nih khan Pathian zoh cu a ṭih caah a hmai kha aa khuh. Joshua a ngan panga kan rel ṭhan rih hna lai. Joshua a ngan panga a hme 13 kan van rel thluahmah lai. Joshua cu Jericho khua pawngah a um tikah a mit a hon hler i a hon zoh i zohhmanh a hmaiah mipa pakhat vainam zu cia in a dir. Joshua cu a sinah a va kal i amah cu kanmah caah maw na si, kan ral ca dah na si, tiah a ti. Cun anih nih, si hlah, sihmanhsehlaw Bawipa ralkap bu hruaitu in ka ra, tiah a ti. Cun Joshua cu vawlei, vawlei ah a bok i a biak i, ka bawipa nih a salpa a fialmi cu zeidah a si, tiah a ti. Cun Bawipa ralkap bu hruaitu nih cun Joshua sinah cun na keden kha i phoih hna, zeicahtiah na dirnak hmun kha hmun thiang a si, tiah a ti. Cun cubangin Joshua nih a tuah. Cubangin Joshua nih a tuah. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asiahcun tuni ah hin Bible cacang kai thimmi ah a kan cawnpiakmi cu vancungmi ti hi a hmasatnak ah hi Exodus le Joshua nih an pahnih ning tein a hmasat ah vancungmi in a chim hna i asinain a tang ah a van lang ṭhanmi cu Jehovah Yahweh timi kha a lang ṭhan. Zeicahdah vancungmi ti a chim ko nain burbuk a kaangmi lakah vancungmi kha a um i cu vancungmi kha burbuk lakah cun a um i asinain cuka hmunhma cun Pathian nih Moses a chawnh timi le ralkap bu Bawipa ralkap bu hruaitu bantukin a rak ra i vancungmi a ra i Joshua he an chawnh tikah cun a tangah a van peh ṭhanmi cu Joshua bia a lettu kha Yahweh a si ṭhan. Zeicahdah hika hmunhma hin voihnih khengte vancungmi le Yahweh Pathian a langh ning hi ai thuah timi hi ruah awk a ṭha lo. Bible ca kan zoh tikah hmun tampi ah hin Pathian le minung i tonnak kan hmuh. Genesis a ngan 18 kan zoh si ahcun vancungmi pathum nih Abraham an len ti kan hmuh. Jacob zong kha an len ve. Cucun le Bible ca hmundang hmundang ah hin vancungmi an langhnak hmun tampi Biakam Hlun le Biakam Thar ah kan hmuh. Asinain Pathian nih Moses le Joshua sinah a hal hna bantukin na kedin i phoih, na umnak hmun kha hmun thiang a si tiah hmun dang ah a chimnak hi a um lo. Joshua le Moses lo Joshua sin lawnglawng Bawipa nih na kedin i phoih, na dirnak hmun kha hmun thiang a si tiah a fial hna. Moses a fialnak hmun in kan kal hmasat lai. Bawipa nih Moses a fial tikah Moses nih lau ngai in a dir i burbuk kangmi a zoh. Hi burbuk kangmi a zoh tikah khuaruahhar an um i ka va neih lai tiah a va neih tikah burbuk chungin Bawipa nih na keden i phoi, na dirnak hmun thiang a si tiah a tinak a si. Bible thiam secular pakhat pa nih a chimmi ahcun burbuk a kangmi nih a hmuhsakmi thil phun hnih a um ee ti. Burbuk a khangtu mei kha Israel miphun hmuhsaktu a si. Israel miphun cu Pathian nih ni cu vawlei ceunak nan si tiah a ti hna caah mei kha Israel ceunak a hmuhsaktu a si. Burbuk mei nih a kangh cuahmah i a kaang ṭung lomi kha kha burbuk hmuhsaktu kha Moses nun a si ee a ti. Zeicahtiah cun Moses cu Pathian thimmi sal ṭha a si. Asinain minung meimei a si rih. A thi kho, ai hlawk kho, a ṭetṭiam kho a si. Burbuk zong mei nih a khangh khawh i a thi kho, a ṭet kho a si. Cucaah burbuk mei nih a kanghmi kha burbuk kha Moses nun hmuhsaktu a si i mei nih cun a kangh nain burbuk a kang lo. Cu bantukin Moses nun cu minung menmen a si nain a nungmi Pathian ṭhawnnak kha mei bantukin a sinah ai lang lai i Moses sinah Pathian ṭhawnnak ai langh tikah zeizong vialte Moses a tuah khawh lai ti kha burbuk nun nih a hmuhsakmi a si tiah kan cawnpiak. Tuchun ah hika zawn ah van lak ta ka duhmi cu burbuk nun hi nangmah le keimah nun zong a si ve. Moses pakhat nun lawng si lo. Ai hrawk kho i, a thi kho i, a ṭet kho i, a zaw kho i, a fak khomi, ngaihchia khomi nun a neimi paohpaoh i kan nun hmuhsaktu a si. Cu tikah kha kan nun santlai um kha Pathian ṭhawnnak ai tel tikah cun zeizong vialte tuah kho kan si ti kha Cathiang a kan cawnpiakmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na nun ah Bawipa a cawlcangh ve i na nun ah Bawipa ai phuan ve mei bantukin a kangh ve si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak mei bantuk na nun ah kangh ve si ahcun na duhmi na tuah khawh i na herhmi na ngeih khawh. Zeizong vialte cungah ṭhawnnak Bawipa nih an pek cang bantukin teitu na si kho ti kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Laimi a bikin thinphan a fawimi kan si. Lungdongh a fawimi kan si. Ngaihchiat a fawimi kan si. Lunglen a fawimi kan si. Cu nun cu miphun dang nih fawi tuk an neihmi si lem lo. An neih ve ko buah kan i dannak te cu kan nih hi hawi hlei in a lungleng khomi kan si. Hawi hlei in ngaihchiat a fawimi kan si. Hawi hlei in thinphan a fawimi kan si. Zeicahtiah Laitlang kan dirhmun ruang a si. Asinain Bawipa nih cu a derthawmmi nun cu thlarau i khahter a kan duh tikah thlarau in a kan khahter tikah zeizong vialte tuah khawh le zong vialte cungah hlawhtling khomi dirhmun Bawipa in canter kan duhmi kan si. A step pahnihnak ah Moses nih mei phu a kang burbuk a kangmi mei a van neih tikah Pathian nih neih hlah na dirnak hmun thiang a si. Ka khuaruah a harmi cu hika hmun Moses a dirnak hmun hi Nebo tlang cu a si ko nain khaka zawn thengte kha cu hlan ah hmun thiang a si tinak Bible ca hin a um lo. Cuka hmun hma ah Pathian nih Pathian nih midang a ton hna zongah Moses a ton zongah Pathian ai phuan zongah khaka zawn thengte kha hmun thiang a si ti kha a um lem lo. Zeicahdah Moses he an i ton thengte ah khaka hmun kha hmun thiang a si tiah a ti hnga ti hi khurkhua ka ruahter ngai. Hika zawn ah Pathian bia na kan cawnpiak duhmi hi Pathian nih cun biapi hlapi rianṭuan a duh tikah kan sinah i phuan a duh tikah khoika hmunhma hmanh Pathian a kan chawnhnak hmunhma paoh hi kan caah hmun thiang a sinak hngalhter kan duhmi si. Khuaruahhar in Bawipa nih hman nan duh tikah na cungah na zawtfahnak cungin damnak pek an duh tikah na ngaihchiatnak hnemh an duh tikah na thabatnak hnemh an duh tikah na thinlung a derthawmmi damter ṭhawnter an duh tikah Bawipa nih khuaruahhar in pawl in duh tikah cu an bawlnak hmunhma cu a thiangmi Pathian umnak hmunhma si cang bantukin Bawipa nih hmun thiang tiah ai thim tawnmi si. Cucaah khaka hmunhma khan Moses zong na kedenh i phoi tiah a ti. Kedenh phoi a sullam cu thianhlim nun a si. Ṭihzahnak peknak hmun a si, nun a si. Upat peknak nun a si. Toidornak nun a si. Cucaah Bawipa nih na kedenh i phoi a ti tikah a minung sinak thurhhnawmhnak thianter a duh lawng si lo. A nungmi Pathian hi i chawnh tikah Pathian cu upat pek tlak, thangṭhat tlak, bochan tlak le toidornak a hmaika ah neih dingmi kha Moses sin a cawnpiak duhmi si. Cucaah Moses nih a hmaika ah a kedan ai phoih i a kun ve. Thianghlim tein Bawipa hmaika a kun tikah Bawipa nih a duhmi bia ruah khawh. Hika zawn ah hin kannih teh Bawipa he kan i pawlkomhnak hin kan thianghlim maw? Kan dirnak Bawipa he kan i pawlkomh tikah Bawipa he kan i chawnh tikah kan dirnak hi a thianghlim ve maw ti hi tuchun ah i ruahṭi ka duhmi si. Kan dirnak a thianhlim a hau. Kan sining a thianhlim a hau. Bawipa hmaika kan kun tikah Bawipa he kan i pawlkomh le kan chawnh tikah Bawipa thangṭhatnak pek upatnak pek a biapi tuk. Tlangbawi ngan zong nih kum khat ah voikhat ah raithawinak an neih tikah chungchin Khaan chung i raithawinak a neih tikah khan thianhlimnak a neih lo sual ahcun Bawipa nih a rak thah tawn hna. A ruak in va lak a si tawn. Cucaah Bawipa hi pawlkomhnak hmun hmun thiang a si a hau. Lenglei kan pawlkomhnak zongah Bawipa nih kan pawlkomh tikah kan i chawnhbiak tikah hmun thiang ah kan dir hau. Hmun thiang dir timi le sining he ai level in sining he ai keihkuah ning in um thiam timi hi a rak biapi tuk. Tahchunhnak pakhat te ka van lam hmanh la. Kei hi motor ka mong ah hin ka motor mong hi a hmual sam kho bak lo. Motor ka mong ah hin ka hmai a kalmi motor paoh khi chawkhat viar ka duh hna. Ka motor mong hi a cian kho tak tawn. I palek nih voili bak an ka tlaih. Ticket voili bak kai mi cang. A voili nak ah cun vea thil a thei deuhmi kan hawile pakhat nih a ka timi cu sabawi ticket nai mi tuk nai mi tam tuk cang caah hin na social a chia sual la na va kal lai i ticket ai mi mi pawl class an laknak ah class na va la lai i cuka hmunhma ahcun nazin dat hmapiak la le class na va lak hnu ah na ticket a thiang lomi kha a puai nai mi mi kha a thiang la ti a ka ti. Ah asala cucu a ṭha tak la ka ti le ka kal le zung ah ka va kal le min ka va thut nazi pali na kai hau ka ti. Zing pariat in na kai lai i 12 tiang na kai hau ka ti. E ka ti le cu class van lak lai ahcun ka ti le kei kai ruah ning ahcun class van lak ahcun siang kan kai bantuk deuh hi si rua la ka ti le smart deuh in pastor kan ti cu khot hna cu ka vai ei ka vai ei ve sut hna cu ka vai hruk ve a chungah angki thiang deuh le ai dawh deuh hna cu ka vai hruk ve le ballpen he cauk he special ka va kal ka va kal le class ka la la ka ti i ka luhnak ding class number room ka van zoh hi cu ka luh hlan bak ah hin kir ka duh. Zeicahdah zeidah ka hmu ti ahcun ka luh hlan bak i ka van hmuhmi cu minung 35 an rak ṭhut ka hmuh. Ka van zoh hna ka van zoh hna hi cu ka ar bak. Van kir i ka angki leng vai phoih i ka motor sung i va chiah i hung luh ṭhan bak ka duh. Ka tlai cang. An sinah cun ka van ṭhu ve le one by one ka van zoh hna le pakhat pa cu a bawngbi bak khi a el can cu tiang bia kha ai thlai. A el can cu bang tai som ai som. Pakhat pa cu a sam ai phiar la a keng cen bak a ke ve sam ai thlai. An kha bawi khawh ning khur bak an si. Khaka hmun a ṭhu min kha bawi ning pakhat pa cu a ban hi ka lei ve a thlek le banbul um le hi ka lei cu a can cu bak in a ban a zuah. Kha bantuk lawng te kha bawi lawng te an kha hmun hmanh vei cen cen. Cu nu pathum pali an i tel ve. Nungak pawl cu ka van zoh hna hin an mit ek tete zong khi an thet hna lo. Mit ek tuah bu tete khin ra ko hna cu. Mirang bak an si cu mu. Pakhat nu te ka zoh le a fen er ka zoh hin a fen er hi a kemit khi a huh le a ṭial bak khin a ṭial a fen er zong hi. Hnawm khin a ṭial. Peter te pakhat um ve le kum 70 hrawng. Ka van zoh le cu Peter te cu ah van chim ah hin cun khuaruahhar ka si. Cu pitar te hnu ah cun ka ṭhu le a nomh lo ning hi khuaruahhar si. One by one in ka zoh hna hin khaka chung i a ṭhumi kha an mak kho tuk. Cu lak i pastor van i tel i sut he van ṭhut cu a nuam lo taktak khi si. Ka angkileng vai phoi bak hi ka duh a caan um ti ṭung lo si ko. Cu ahcun pakhat hnu pakhat officer pa nih bia veng kan hal. Nang te zei ruang ah dah ticket nai mi ti kha van kan hal le kha bawi pawl kha van hal thluahmah hna le kha bawi pakhat nih timi cu ka hmai motor ka pah. Kha bawi pakhat nih timi cu thingpi ka pah. Khat khan van ti thluahmah le a si khe tak si khe tak hei ti. Keimah a van ka hal hlan deuh ka hmai pitar te cu van hal le kum 70 hrawng simi cu a van hal le ṭhiang ṭhun he cun hong a hong ve. A van hal le pitar te an timi cu vei aw officer pa ka van a chia ruam le sakum he cu ti. Officer pa kha a lang. Ziah ka pi cu ti van chiat cu zeidah na van chiatnak si ti. Aw ka van chia ka timi cu zeidang si lo. Cu hlan zongah khika hmunhma cuka i khi store hmai i cuka lam lam 70 le lam hnih zawn ah khan ka kal le kha khan ka tlaih le ti le aw zeitin thil sining si kan ti. Aw khika zawn ka kal ah khin speed limit cu ka caw peng ko na ten cu hna cun ka tlai hro lo le tutan ngel cun ka tlaih lem te ka van chia ka ti ko ti le officer pa zong cu ani hei chuak ngai ka pi voi tampi dan tat ding na sina te an ti le double ma kan tat ne nga hei ti le cucu mah i va tuah peng ko mi va caw peng ko mi hei tlaih lo ruang i van ṭha ngai va ruah i van tlaih le cangka van chia van ruah cu hei ti le Kannih cu hei chuak ngai cio. Ka chim duhmi cu ka umnak hmun ding i ka um lo ah khan ahodah ka si kha fiang khun kai hngal. Bawipa nih teh kan umnak hmun ding i ka umnak hmun ding i ka um lo tikah hmun dang i ka um tikah Siṭal deuh pawl, khabawi deuh pawl he kai cawh tikah zeitindah ka hmuh ve hnga ti hi ka ruat ngai. Cuka cun khurkhua tampi ka ruahmi cu, aw, keimah ca hrang hmanh ah hi khabawi pawl he ka ṭhut i ka siarem lo ahcun a ka dawtu Bawipa a thianghlim tukmi Pathian nih hi hna he a si lo siseh le a thurhhnawmnak hmunhma ah ka um tikah zeitluk in dah a siarem ve hnga lo ti hi a ka ruahter ngai. Laimi zumtu kan zapi tein kan si ṭheo lai ti ka ruat. A caan caan ahcun na umnak hmun kha hmun thiang ah in ruah khawh men. Bawipa nih khakha kha hmun thiang a ruah lo caan tampi um ve kho men. Cucaah Bawipa he pawlkomhnak le Bawipa chawnhbiaknak tlamtling na ngeih khawh tawn lonak hi cu ruang cu si ṭheo lai. Na thlacamnak hlawh a tling khawh lonak ruang cu ruang cu si ṭheo lai. Cucaah Bawipa he pawlkomhnak kan ngeih tikah kan umnak kan dirnak hmun hmai khoika dah a si ti fian hau tawn. Thianhlim kan ti tikah hin vawlei thianhlim lawng si lo cu Moses a dirnak kha ṭuang ṭeihmi zong si lo. Special kan nule nih decoration an tuahmi zong kha si lo. Biakinn chung zong si lo. Vawlei lunglak kha dawh Bawipa nih thian a vei hmun thianghlim si ti ku cu. Thianghlim kan timi angki ṭha kan i hruk lawng thianghlim si lo. Thil thuam ṭha ṭha dawh taktak kan i ṭemhnak lawng khi thianghlim si lo. Bawipa he kan i pehtlaihnak, Bawipa he kan i pawlkomhnak, Bawipa kan chawnhnak hmun paohpaoh khi lunglak a si zongah khoika si hmanh ah hmun thiang tiah Bawipa nih kawhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan thinlung zong hi Bawipa nih hmun thiang ah canter a duh ve dakaw. Kan hmurka zong Bawipa nih hmun thiang ah canter duh ve dakaw. Laimi tampi kanmah Laimi dihlak kan si lo kanmah lakah tampi thianhlim kan timi hi lam pakhat lawng kan ruah sual ti ka phang tuk. Voi tampi ah thianhlim timi lam pakhat lawng kan ruah sual tawn. A caan caan ahcun zumtu tampi hi Biakinn chung telh in Bawipa he kan i pehtlaihnak, kan i pawlkomhnak, kan i chawnhnak paoh hmun thiang a si ti kan hngalh ko bu in zeicahdah biakinn chung kan rat bu in khuhsi cakuak kan i ken khawh ti hi ka ruat ngai. Zeicahdah Bawipa thangṭhatnak hmun a si ti kan theih ko bu in kan zal chungah sahdah le khuhsi kan chiah khawh ti hi ka ruat ngai. Hika hmun thawk in Pathian thangṭhatnak hmun thawk in leng le Bawipa nih kan pawlkomhnak hmunhma vialte khi Bawipa nih hmun thiang a kan tipiak dakaw. Na zal i sahdah nai senh bu bak cun Bawipa he pehtlaihnak nun na nei kho taktak la ti ka zum lo. A thli tein khaini na hmawm bu bak cun biakinn chung sihmanhsehlaw Bawipa kha na thinlung dihlak na pe kho bak la ti ka zum bak lo. Na hmurka a thianhlim lo buin na tonghmi thil a thianhlim lo buin Bawipa kha thinlung tak tein na pawlkomh khawh lai ka zum bak lo. Zeicahtiah Bawipa cu a thianghlimmi Pathian pei si cu Moses zong rak ra ti hlah numnak kha hmun thiang sin ka deh phoih. Tlangbawi ngan hna zong kum khat ve khat rain thawi tikah an thianhlim lo cun Bawipa an thah tawn hna kan ti cang kha. Thianhlim duhtu Pathian a si. Cucaah biakinn chung thawkin khoika kan kal hmanh ah Bawipa he kan i pawlkomh tikah thianhlim nun Bawipa nih a duh. Bawipa nih dinfel nun a duh. Chaw le va i thianhlim lawng chaw le va i dinfel lawng khi dinfel a rak si lo. Bawipa nih dinfel tiah kan cawnpiakmi zong hi hmurka i a hmaan ning te biachim zong Bawipa nih dinfel tiah kan cawnpiak si ve dakaw. Kannih cu kan dawtmi cungah cun kan dawtmi a him khawhnak ding caah cun hmurka kha zei bantuk biachimnak hmanh ah kan i sian cu mu. Keimah zong ka si ve. Ka Khrihfabu member an luat khawhnak ding caah cun zung ah a si lo si lo bia ka chim caan tam tuk ve. Khakha a rak ṭha lo. Bawipa nih a duhmi si lo. Dinfel hi chaw le va dinfel lawng dinfel si lo. Kan hmurka in a dingfelmi thil kan chim le kan phuan zong Bawipa nih a kan duhpiak mi si. A dingfel lomi tete Bawipa nih a duh lonak kha Bible caah kan cawnpiak dakaw. A dingfelmi tete hi Bawipa nih a duh. A thianghlimmi hmurka duh i a thianghlimmi thinlung put Bawipa nih a duh dakaw. Kan cungah hin Bawipa hi ai lawm hnga maw? Kan thil tuahmi ah hin, kan sining ah hin ti hi ka ruat ngai tawn. Moses Bawipa na kawh tikah Bawipa he pawlkomhnak ding caah na umnak hmun thiang sin na kedenh phoih ti. Kannih zong Bawipa he i pawlkomhnak ding caah thianhlim a thianghlimmi hmun dir le kan sining kan kedenh u phoih a hau. Cu rualrual in kan minung hawi he i pawlkomhnak ding zongah voi tampi ahcun mi he kan i pawlkomh khawhnak ding le kan sin i an um khawhnak ding caah an sin i kan um khawhnak ding caah kan kedenh kan phoih a herh caan tampi a um. Cu kedenh phoih cu kan i hrukmi kedenh phoih lawng si lo. Kan hmurka zong ai tel, kan thinlung zong ai tel i kan tuahsernak zong ai tel. Cucu cu kan i ven thiam i kan thianhlim seh cun kan pawng kan minung he zong kan i komh kho lai i kanmah nun in thawngṭha zong kan chim khawh lai. Bawipa na sunparnak a co khawh lai cu. Minung tampi kan miphun chungah minung tampi. Zeicahdah kan duham kan hakkauhnak va um rih seh. Zeicahdah kan pawngkam minung sinah hin thianhlim a herh i zumh awk tlak um a herh ti kan ruat si lo ti ka ruat ngai. Ruat hmanh hna usih. Chim awk tlak cu a si lo nain ka thinlung ai tet tukmi cu Laimi mi tampi kannih cu kan ṭhat lai ka zumh ko vei kan i tel lai ka zum lo. Tisik an hnah kan hrawng kan ti le Mirang nih sakhi ei awk i an ṭam an cimmi vialte mah kan ei kan ei hnga ding mi lawng si loin tawla che a hleihluat in kan i ken kan lawh kan phiar inn ah a uaimi zetrep hlotmi zetrep ei cawk loin cengkol khoih caan a za ciammam le cengkol kan va khoih le ei cawk lo voi zat a phiar kan phiar ngatlaih a za ciammam le anmah hmanh nih an tlaih sian lomi kan tlaih ciammam le car cawk lo phur cawk loin thu dihlak in kan tuah kan hlonh cucu thianhlim nun si hnga maw zumhtlak nun si hnga maw Bawipa nih kha bantuk uak-thluak hakkauh thinlung kha a duh lem lo. Kan umnak minung, kan umnak ram a ummi minung hna nih an kan komh duh lai maw? An sinah kan i tlumtla kho lai maw? An caah te kan thianghlim maw ti a ka ruahter ngai. Cucaah Bawipa na kan dawt hi hnu in cun kan ṭhing deuhdeuh cang lai i US kan umnak a van upa deuhdeuh cang lai. Kum nga kum ruk kan um lio bantuk hi kan lungleng kha si ti la lo. Kum hra hlei nga kan van um lai, kum 20 kan van um lai, kan lungleng dam lai. Kan zia a tlau ve lo ahcun kan lunglen dam fawn ṭung la le kan i thlah phuai la ti ka phang ka phang ngaingai tawn. Cucaah kan lunglen a dam rualrual in kan ngam rualrual in anmah thinlung put zumhtlak nun zong hi kan neih ve a hau, kan cawn ve a hau ti ka ruat. Kannih cu Bawipa nih missionary a thlahmi kan si ka hmunhma hin. Kanmah nuamhnak ding ca hrang fangfang a Bawipa nih a thlahmi kan si lo. Missionary ca Bawipa nih a thlahmi kan si. Kan si taktak. Na nun in mi tampi thlarau thazaang pek khawh hna. Na hmurka in thazaang pek khawh hna. Na dirhmun na cawlcangh ning thazaang pek khawh hna. Cucaah Pathian fa kan sinak hi kan thlau lo chung poah cun Bawipa lamkal kan si. Bawipa tehte kan si. Joshua nun kan zoh rih lai. Joshua cauk ah hin kan zoh tikah Israel ralkap mi vialte an phunzai ruangah Bawipa nih dan a tat hna caah Egypt ram i a chuakmi ralkap vialte Joshua le Kaleb dah ti lo hika hmunhma hin Gilgal ah hin an tang dih. Khi Gilgal hnu ah khin cun mithar an si. Egypt ram i a chuakmi si loin lampi these ram i a chuakmi lawngte khan si cang an tang cang. Gilgal an van phak i Jordan tiva an van tan bak ah khin Joshua nih Bawipa nih atu cu Kanaan ram a kan luhter cang i ti Lanhtak puai a tuahpi hna. Lanhtak puai a tuahpi hna i cuka hmunhma ahcun Lanhtak puai zanriah an i hrawm. Cu zanriah an i hrawm khawh in caan tlawmpal a rauh ah Jericho va tuk ding an si. Jericho tuk lai ah Bawipa nih Joshua a ton. Bawipa nih ai langh hi phundang tein ai lang. Joshua a ton tikah zeitindah Bawipa ai langh ti ahcun Israel ralkap bu a hruaitu captain bantuk in ai lang. Vanmi a si ko nain captain bantuk in ai lang. Cu tikah vainam phawi cia zuh cia i Joshua a hei fuh tikah Joshua nih a zoh i nangmah hi Bawipa kanmah ca maw na si lai kan ral ca dah na si lai a ti. Vanmi nih timi cu Bawipa nih a ṭha a ti nanmah caah ka thlahmi ka si a ti. Cucaah Joshua a khuh ai bil i a hmai a kun i Pathian a biak. Kha vancungmi bantuk ai langh i vainam phawi cia i Joshua hmai i a dirmi pa kha a tang ah a van timi ahcun a ngan paruk a hme pahnih ahcun Bawipa tiah a ti ṭhan, Yahweh tiah a ti ṭhan. Pathian Joshua sin ai langh tinak si. Zeicahdah Moses sinah Bawipa ai langh? Zeicahdah Joshua sinah Bawipa ai langh hnga? Ai langh tikah hin midang sin ai langh ding pungsan si loin zeicahdah Moses sinah le Joshua sinah Bawipa hi phundang te ai langh hnga? Zeicahdah hmunthiang timi le na keden i phoih timi ai langh hnga ti hi hika hmunhma hin tlawmpal tein van langhter ta ning. Moses sinah ai lang ah khan Bawipa nih zeidah tuah tim? Bawipa nih thil dang ah khan nambar pakhatnak van si rih loin Moses sin i ai langh lai ah hin Bawipa nih tuah ai timhmi thil rak um cang. Cucu zeidah a si ti ahcun rian har fial ai timhmi a si. Moses cu Pharaoh sinah thlah i Israel mi vialte chanchuaktu dingah Bawipa nih thlah ding kha planning a rak nei cang caah Moses sin ai langah khan phundang te ai langhnak a si. Joshua sinah teh Joshua zong zei dirhmun dah Bawipa nih a kawh? Joshua zong ai khua sorry Jericho khua a tu cang ding an si tikah an tuk ding ral a ngan tuk. Anmah ṭhawnnak an tei khawh ding a har tuk cang. Zeicahtiah an khuakulh a ṭha tuk. Cucaah Bawipa nih an sinah an ralkap bu hotu captain bantuk in ai lang i Joshua a tonnak si. Midang he an i ton he ai lo lo. Na lamhnak hmun kha hmun thiang a si a ti. Ka van pial duhmi cu Bawipa nih biapi hlapi zawn a kan ton tikah kan caah a sunparnak sunglawi khun in langhter a duh tikah le a sunparnak a lenghngennak kan cungah sunglawi khun in langhter a duh tikah kan caah rian ngan ṭuan a duh tikah hin Bawipa nih phundang kan sinah i langh ve te kaw thianghlim tein a hmaika umter a kan duh ve thianghlim tein a hmaika kunter a kan duh ve. Cu tikah Bawipa nih kan cungah a sunparnak khuaruahhar lianngan in langhter a duh. Cucaah cun Bawipa nih thianhlim nun a kan fial tikah, toidor nun a kan fial tikah Bawipa nih ka cungah khuaruahhar thil lianngan tuah a duh cang ti kha hika Bible ca nih a kan hmuhsakmi thil a si ve. Joshua zong Bawipa nih, Bawipa nih thil lianngan a hmuhsak. Moses zong thil lianngan a hmuhsak. Cucaah Joshua sin ai langh tikah a keden phoihter a fial ve. Cu hnu a keden ai phoih hnu ah an sinah ralkap bu sinah Bawipa ca kal i anmah ṭhawnnak si loin Bawipa ṭhawnnak in Jericho an tei. Anmah ṭhawnnak in Jericho an tei. Cucaah Bawipa nih kan sinah a sunparnak he khuaruahhar thil ṭhawnnak hmual le kar hlan tikah kanmah kan tuah khawh lomi thil kha Bawipa nih a kan tuahpiak timi kha Cathiang a kan cawnpiakmi si. Kan miphun ral a tu liomi kan si. Duh thim awk kan nei lo. Kan duh zong duh lo zongah kan hmaika ai chawngmi thil si. Hi kan rianṭuannak kan raltuknak ah Bawipa nih khuaruahhar lian a lehngannak he kan sinah i phuan a duh ve ko lai dah tiah ka ruah. A sia teh kanmah teh Bawipa hmaika kan keden te kan i phoih ve maw? Bawipa hmaika teh kan umnak hmun thiang a si ti hngal buin kan kun ve maw? Bawipa nih hin kan ral tei piak i kan ral cungah a ṭhawnnak a letngennak hi i langh peng a duh ve ko lai dakaw. Ai langh caan zong a tampi cang dakaw. Kan nu le thlacam, kan nu le kan pa thlacam group sa ka chim tawn. Thantlang i an kah hna khan kan hnu zarh zarh hmasat ah khan kan naupa nih live a van i thlah le a van zeih le a langhtermi cu kan ralkap hna an umnak inn chirbizir bak a dawh ralhrang bom nganpi tlak cu video van zeih in timi cu hi bom hi puak seh law kan umnak inn vialte. vialte hi a cim dih lai i kanmah zong kan thi viar hnga. Hi ka bom hi bompi a puah lo caah kan luatnak si tiah lai van van thlah cu. Kha bom kha a dang vialte zakhat ah 29 puak ko ṭung kan ralkap inn chiar bazari a tlami bom kha zeicahdah puah hnga lo? Kha bom a control tu cu Bawipa si caah a si. Hallelujah. Kan cungah harsatnak tlung ding thil tampi um tawn ko lai. Nain Pathian mithmai a kawltu le Pathian hmaika a thianhlimnak nun he a kuntu caah cun Bawipa nih a control ko kha thil kha. Minung mi nih kan tuah khawm cu a hmete. Bawipa nih a tuah khawm cang kan pi ko. Kan hnung i Camp Victoria a puah ah khan Laitlang ka vai thawh Laitlang ka tlun kai thawh bak si. Chicago airport chung i ka luh bak ah khin Camp Victoria khan kah kha si. Ka lau tuk keimah zong. Lanhchih le Camp Victoria cu kanmah khua tlanglo khua chung kanmah tlanglo khua he ai hlat lo lam naite si kan ram chung a si. A lo theih lo in ka pal ding mi si kan khua ka pal nak ding caah. Tlun le ka ngamh lo. Tlun lo le ka siaherh. Ka, ka visa vialte ka sungh ding, ka air ticket vialte ka sungh ding. Ka siang lo. Tlung phot ko ning ka ti ka tlung. Farkawn ka phan Pathian dawtnak in. Farkawn ka phan i kan khuami kha hnarcheu bak an rak zaam Farkawn ah. Kan van i tong hna le Dawtu vialte khumi vialte nih ka kut an ka tlaih Farkawn mi nih an rak ka leng. Ka kut a ka tlaitu ah hin zakhat chungah 95 nih zeicahdah na rak tlun an ka ti viar. Ziah na rak tlun an ka ti. Kai ruah ning si lo tuk in bia an ka hal. Kai ruah ning ahcun e na hong tlung maw cu tluk kan vai lawmh cu dah. Kan in ngai tuk sang cu te an ka ti rua la ka ti le ziah na hong tlun an ka ti le ka ar. Ka ar bak. Zakhat chungah panga nih an timi cu Adam tein kan sin a phan kho le kan i lawm. Amah belte atu caan ngelcel hong tlun cu a poi kan ti tuk an rak ka ti. Cu dirhmun i lurthei chawng ka van um tikah keimah zong ka lungre thei i farkawn ah ni thum ka caam. Kan khua ka lan ngam ti lo. Kha hnu ah khan a zei si hmanh ah nu le pa ruah i va tlung na lakah ka khuami ruah i va tlung na lakah an sin te kai hrawm lai tiah ka tlung. Ka tlung i tlanglo cu ka va phan i thumchuah hnih kha an rak an rak zaam. Thumchuah khat te lawng a tang. Cu thumchuah khat te lawng a tangmi sinah cun khua ka va sa i chun chun zan zan bakin an ka leng. An ka leng i zeidang zeihmanh an ceih khawm lo. Vanlawng a hong zuang la le bom a thlak la timi lawnglawng hi a phan i an ceihmi si. Ngakchia holh thiam ka zong cu an ceih. Keimah zong ka lungre thei ve. Bia kan vai ruah hna, CDF kan ralkap zong an ka leng, CNA kan ralbawi zong an ka leng. Bia kan i ruah hna. Thil sining ka chimh tikah ka khuaruah a har. Keimah zong kai lawm. An ka chimhmi cu Camp Victoria i bom an thlakmi a hmasat cemi van i a puakmi kha puak bak hlah sel kan lo e an ti. Dr. Thang Chin Lian a thiam tukmi camp ah um tikah kanmah Laimi lawng si loin Farkawn lei le Mizoram lei zong nih tam tuk te doctor thiam an rak fuh. An rak i thlop lio si. Camp minung an hlun lio si. Cu lio ah bom cu a tla i asinain Bawipa nih a mi fa hna huhphenhnak hna kha cuka zawn thengte zong cun a langhter le bom a tla hmasat cemmi a va tlak i vawlei a puah ahcun ka mi hna tam tuk an thin lai te tiah Bawipa nih a kan zaangfah caah van bak ah a puahtermi si. Bom thlakmi van i puah timi hi bom le thiamsang mi an chim ning ahcun um bal lo. Bawipa nih warning a pek ta hna si. Cu hnu cun an zam dih hnu ah khan tang ah voi hnih a kha tlak khawh mi si. Laimi kan vengtu Bawipa dakaw si. Kan tlin lo zong Bawipa nih kan kal tak siang lo dakaw. Keimah zong ka caam chungah zarh thum ka caam i vanlawng na kan hel zungzal ralhrang vanlawng nih hin. Khua Bawipa nih tlang van au le kha hi hnu minute 30 hrawng an phak dawh si hi ral vei nepi ruam van i thawh le hi ka hrawng hra hon dawh si. Zamu lo ti kha van au le a van au pa ahcun vanlawng cu thawng cu van theih le zia na zam lo nangmah zong cu khi vanlawng hon can ṭung ti le tlang au pa na zam thluahmah le zam pa an tlang au ve ko. Khakha ka thinlung ah zawn dah tlang au hna kha hong chuak pah cu tlang au pa zong in zam si keimah zong ka zam ve. A hmunram van um hnu ahcun ṭih nun ning a rak vei a rak mak tuk khi si. Cucaah Mi caah thawngpang a petu si ko zongah a caan a phak cun zaam ve hau tawn rua. A zaam ve ko. Kanmah zong kan zaam. Bom nih ram thumnak a hung tlung le nih cu ka zaangfah la tim lo ti kai fiang ve ka zaam ve ko cu. Kan ralkap hna dirhmun ka zoh hna tikah aw Bawipa na va ṭha ve ka ti. Vuichip tlang ka kal le vuichip tlang i bom nih a rak thlak hnawh hna i an ri a buk tete pawng i pe zakhat hmanh ai hlat lonak hmun i pe 50 hrawng hna ai hlatnak hmun i bom a thlakmi hi dawh pe 50 patle pe zakhat patle hi cu lo vah bantukin dawh ai vah ai vah dih cu bom nih a hrawk dih cu. Cu ahcun dawh kan ralkap hna an umnak silpulin an chonmi vam cu a ṭet dih nain an umnak an ihnak cu pakhat hmanh Bawipa nih a vennak hna thawng a him cu. Kan ralkap pawl ka ti hna, hika zawn nan it va si ko, hika zawn vialte hi a thlek dih va si ko, zeitin thlen nan him khawh ning si ka ti hna. Anmah zong khuaruahhar ve. An him khawhnak a ruang pakhat hmanh an chim kho lo. An inn cu a ṭet dih nain an umnak hmun cu a him ko. A ruang an chim kho lo. Zeicahtiah a ruang dang chim awk pakhat hmanh um lo te. A ruang pakhat te lawng ummi cu Bawipa nih a ven hna ti lawng si. Hallelujah. Bawipa nih a kan ven ti pakhat lawng a ruang chim awk ummi si. Kan miphun kan luatnak ding caah sarem tein khua kan sak khawhnak ding caah midang bawmchan khotu kan si khawhnak ding caah a ruang dang pakhat hmanh um lo. A ruang pakhat te lawng a um. Cucu zeidah a si? Bawipa nih kan caah tuahmi si ko. Hallelujah. Bawipa nih kan caah tuahmi thil lawnglawng a ruang pakhat te kan neihmi si. Tuchun ah kan Khrihfabu nizan civui kan dong i kai lunghmuih tukmi pakhat te cu kan nu le kan pa pawl nan hei fel khawh ning, nan hei puitlin ning ka zoh tikah, aw, hi tluk khin maw Pathian nih hi Khrihfabu a kan dawt. Kan mino hna an fel ning ka hei zoh tikah, kan nu le kan pa nan fel ning ka zoh tikah, Bawipa nih hi tluk maw kan ven. Bawipa thangṭhat awk ṭha bak lo. An chumhchuan va fel ning, asar va ṭuan va fel ning, donthlah va fel ning, kan pa torten va fel ning, kan upa kan pa le pawl va fel ning, kan mino vialte le kan nu le kan pa fel ning rian ṭuan ning. Bawipa nih a tuahmi thil hi chim lo awk ṭha lo. Chim ding pakhat te lawng kan neihmi cu zeidah a si? Kanmah nih kan tuahmi a si ti si loin kanmah ah Bawipa nih a tuahmi a si ti hi si ko. Kanmah Bawipa a cawlcangh chung cu phan ding kan nei lo. Moses zong Bawipa nih a ton le Bawipa he bia an i ruah hnu i Bawipa hmaika ah a kun ruangmang i kei cu burbuk bantuk men ka si. Keimah a cawlcangmi mei bantuk i ṭhawngmi Bawipa a cawlcang lo cun ka si kho lo ti hngal buin burbuk bantuk a sinak nun hngal buin Bawipa bochan in Egypt ram a kal tikah Bawipa nih a miphun hruaitu ah a hman i a miphun vialte Kanaan ram ah Bawipa nih a hruaiter hna. Joshua le ralkap zong Bawipa nih Joshua ton tikah Joshua nih aw atu cu kei cu Bawipa hmanrua lawng ka si. Hi captain pa ka ralkap hna i an captain a simi Bawipa a nungmi Pathian ka sin kal lo cun zeihmanh ka si kho lo ti hngalh tikah Bawipa hmaika a kun ruangmang i Bawipa sinah Bawipa kai lawm tiah a ti tikah an sinah Bawipa a kal i anmah hriamnam hmang loin Bawipa ṭhawnnak in ai Jericho khua zong an thluk khawhnak si. Cucaah cun kannih zong hi kan Bawipa hmaika hin chawl buk bantuk menmen kan si. Bur buk bantuk menmen kan si. A derthawm i ai hrawk khomi kan si. A beidong kho kan si. CDF phaisa hman kong ah a lungdong kho kan si. A phunphun kong a lungdong kho kan si mu. Derthawm dang kha khomi kan si. Asinain cu a derthawm khomi nun ahcun Bawipa a cawlcangh tikah Moses zong a miphun hruaitu ah tlingte hruaitu ah Bawipa nih a hman. Joshua zong Jericho chimtu ah Bawipa nih a hman ko. Cu caan santlai lo a derthawmmi kanmah nunnak hmangin Bawipa in cawlcangh a duh caah na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Na ka dir phoih tiah Bawipa nih a kan cawnpiak. Na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Tuchun i na dirnak ka dirnak hmun thiang a si. Bawipa he pawlkomhnak ding caah hmun thiang a si. Kan kedenh phoih ding Bawipa nih a kan fial. Cu tikah chawl buk bantuk a simi, bur buk bantuk a simi zaangdermi kha Bawipa kan nunnak ah a cawlcang lai. Bawipa kan ral teinak si lai. Bawipa nih a teinak kan hrawmh ko lai. Bawipa nih kan dihlak caah thlawng chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa kan thangṭhat.